Medzinka. A Medzinka, pojďte se teda zapíkat. Tomu ver. Nechaj, O 3 hodiny. Počkej, daj. No tak. A nie, nejdem. Mám to jebe. Si nechám. Áno. Daj mi handru. Nechceš lyžičku? Daj mi handru, lebo zrezem. Do bytia. Orechy, pojebané orechy. Ja už musím... To je fazuľa. Fazuľa, no ešte lepšie. Fazuľu pojebanú budem žrať. Áno. Aj do piče stôci. Jak je doliapaný tu. Na tričku. Ešte som negrcal. Nerobe som negrcal ešte. Počkaj. Mám grcať teraz? Počkaj. Jasné. Ak chceš, ja ti nagrcam na auta. Len potrebujem nejaký oný. Tu sme tu čo v Kambrlíku, čo v Unimovke. A nie. To my sme u vás. Boha, to vám nedem tu dojebať váš byt. Máš čips na nose. Počkaj, my to musíme zahrabať. Mal si čips na nose. Čo, niekto tak? Jau, to je kokot. Už mlieko došlo. 2 týždne ste bez mlieka. A ten je zápisne vesicný. Počkaj, si umiem ruku a... Najprv... Počkaj, nie, to ja nie, to ja nie. Ja vás jebem. Šéf je byt.